Qhov no yog raws li muab saib no tas, thaum Yexus lug no neeg ntiaj teb tseem tsis tau paub Yexus na, rau qhov tias Yexus yog tus twb tsib thiab peb os, tus twb tsib thiab plaub no tsis tau yog Yexus. Thaum Yexus lug na, lawv tsis tau ntxhi zom zaws thiab tawm teg nkis thiab, lawv tsis tau, tus no tsis tau yog tus kws ntaus nqaij ntaus ntxhab nrog na. Thaum Yexus lug, Yexus tseem tsis tau los ua tej dej num no. Ua saib, Yexus puas tau nqaij nrog ntxhab nrug? Yexus tuag tab sis Yexus nyob rau ntawm tus twb tsib thiab peb xwb, tus twb tsib thiab plaub no las nws tsis tau nyob rau, tsis tau noj rau Yexus ntu neej vim thaum nws tus tub tuaj lawm neeg ntiaj teb ntxhi zom zaws no tas neeg ntiaj teb no lawv tsis tau paub txog Yexus na, tsuas yog hu haiv neeg, lawv tib lub nroog kws qhov tib haiv neeg ko, haiv neeg Loos li hais lawv haiv neeg Yixalayees os, lawv tib haiv neeg ko xwb lawv tsis tau paub Yexus. Yexus tuag Yexus tseem tias nej kav tsij mus qhia kuv lub moo, kuv lub moo thiab kuv lub npe nrov mus thoob ntiaj teb kom lawv paub txog kuv thiab coj neeg los nrhiav kuv no, coj neeg los ntseeg kuv. Qhov no las neeg ntiaj teb twb paub ua ntej lawm, lawv twb ntxhi zom zaws thiab tawm teg nkis lawm na, neeg ntiaj teb no las tag nrho lub ntiaj teb no pom thiab lub ntiaj teb no tsis lees yuav os. Nqe twg hais li ntawd? Nyob ntawm tus twb tsib thiab plaub ne, tus twb tsib thiab plaub twb hais li nqe, tus twb tsib thiab peb no hais tias nws tsib, nws tus twb tsib thiab peb mus, lawv tsis lees yuav, lawv muab nws ntxhab nrog no, tus no Yexus lawm na. Tus no tseem Yexus peb os. Tus Tswv Vaj muab cov tuab neeg ntawd tua pov tseg, hab muab lub vaj ntawd rua lwm paab saib. Nqe no koj txhais mej txhais li cas? Nqe no lawv tus Tswv Vaj tib nws tus tub kws nws hlub tshaj plaws tuaj, tas neeg ntiaj teb ntxhi zom zaws thiab tawm teg nkis tias tus no lawm tus Tswv Vaj tus tub lawm tiag, cia peb muab nws tua peb mam tau nws lub vaj kav. Thaum lawv muab nws tua, lawv muab nws tua nqaij tsis ntuag ntxhab tsis nrog, lawv tsis lees yuav, lawv muab nws thaib rau ntug vaj ntxauv thiab lawv muab nws tua xwb. Tus no nqaij tsis ntuag ntxhab tsis nrog, thaum lawv muab nws tua hlo lawm, tus Tswv Vaj li tias yog li ntawd nws yuav li cas ces kuv yuav txib cov ib cov neeg mus muab lawv cov no ib daim ob daim hlais no las. Qhov no li muaj rau qhov no, qhov no thaum Tswv Yexus lug tuag, Tswv Yexus twb sawv lawm, tus Tswv Vaj tsis tau txib lawv mus hlais ib ob daim na, tsis tau txib lawv tua na. Koj sim has rau kuv noog seb, xyoo 70 muaj teeb meem dlaab tsi tshwm sim nyob rau huv Yeluxalees? Xyoo 70 no yus tsis paub tab sis qhov ko no las Yexus no Yexus tseem tsis tau, thaum Yexus lug tuag no, Yexus lawv tseem tsis tau. Kuv nug koj, lu lug kws thaum Yexus hab cov thwj tim tawm huv nroog Yeluxalees moog rua tom Npethanis, es puab tawm tuaj txug ntawm ntug nroog es cov thwj tim has rua Yexus has tas, Ub, xib fwb, lossis tas tus Tswv, koj sim saib cov pob zeb kws puab muab coj lug sib puab ua tus ntsa yeej no mas zoo nkauj kawg li, tej tsev no, tej phab ntsa no mas zoo nkauj kawg li. Yexus has rua cov thwj tim has tas, Yog, yeej yog zoo nkauj li mej has tag, tab sis kuv qha rua mej muaj ib nub ob lub pob zeb yuav kwv tib ua ke, yuav tsis nyob ua ke lawm, nyag yuav tawg mus nyob nyag. Thaum kws puab muab tus Tswv Vaj ntawd tus tub tua hab pov rua sab nraum ntug nroog, suav txij thaum Yexus lug yug mas puab suav xyoo thib ib na. Xyoo thib ib lug txug xyoo kws Yexus tuag yog tau 33 lub xyoo na. Yog li ntawd, 37 lub xyoo tom qaab Yexus tuag, txwm nkaus rua xyoo 70 Yexus tuag, lub nroog Yeluxalees, lub teb chaws Yixalayees ntawd, lub nroog Yeluxalees ntawd raug puam tsuaj tag nrho. Luag tuaj ntaus lub nroog Yeluxalees ntawd puam tsuaj tag nrho, cov pob zeb kws, cov nqaij kws puab muab coj lug xais tsev ntawd na, tawg taag nyag mus nyob nyag taag na. Es lub nroog Yeluxalees ntawd puam tsuaj rau xyoo 70 na. Es tej nuav yog tej kws tshwm sim lawv le Vaajtswv txuj lug qhov tseeb tseeb os, tsis yog kuv lam has os. Es yog mej has tas twb tsis tau qhov no tsis tau tshwm sim no ces mej tsis paub qhov tseeb lawm no. Qhov ko yog muab txhais no yog nyias txhais nyias lawm ib yam mas, qhov ko yog hais txug yuav pob zeb sib plam nyias thiab nyias no tas, yog mej hais no Yexus tsis tau hais lam hais lub tsev os, Yexus tsuas hais ib haiv neeg lawm xwb os, nws hais ib haiv neeg thiab Yexus hais txug lub ntiaj teb thiab haiv neeg xwb, nws tsis tau yog muab xav no Yexus tsis tau hais txug ib lub tsev, lawv yuav muab lub tsev tshuav thiab haiv neeg, hais yeej hais txug haiv neeg ntawd tsis tau hais txug lub tsev kws tshuav lawm. Muab saib no Yexus lub ntiaj lug no nws tsis tau noj me me tej vaj tse ko, nws noj txog haiv neeg xwb. Mej to taub nyuaj dlhau lawm. Nws qhov haiv neeg nws muaj nws haiv neeg na. Kuv has rau koj, qhov haiv neeg nws muaj nws haiv neeg, Vaj Lug Kub has txug haiv neeg nws muaj nws na. Ho qhov kws has txug ntu neej nuav nws muaj nws na. Vaj Lug Kub mas nws tsis thooj ib yam os, kuv has rau koj tas tsis thooj ib yam. Vaajtswv txuj lug ntse kawg nkaus le. Vaajtswv txuj lug ntse kawg nkaus le. Ces nws has qhov nuav ib qho, qhov tod ib qho, ib qho hov ib qho hov, kuas tuab neeg nte tsis raug has tas lub ntsab yog qhov twg le. Ua li tias, qhov nuav nws yog has txug lub sij hawm kws Tswv Yexus lug na, ces puab muab nws ntaus, muab nws tua, muab pov sab nraum nrug nroog Yeluxalees. Ces tom qaab no lub nroog Yeluxalees ntawd raug ntaus lwv puam tsuaj taag tuab si. Qhov ntawd yog le caag? Cov tuab neeg ntawd tuag taag yog le caag? Vajtswv txuj lug yeej has tas yuav tuaj muab cov tuab neeg hov tua pov tseg, muab lub vaaj hov rua lwm paab saib. Ne, nuav tag, cov no yeej tshwm sim tag. Qhov no yus muab saib no las, yog txais li koj kwv koj muab piv txwm no piv txwm lub nroog ntawd ntag os, tab sis yus muab saib yog kuv txais li kuv ua tij no, kuv muab saib no yog lub ntiaj teb lawm na, tus tswv vaj yog lub ntiaj teb thiab nws haiv neeg yog lub ntiaj teb lawm os. Yog lub ntiaj teb no lawm, nws lub nroog kws lawv tua Tswv Yexus xwb, yog muab saib no yog lub ntiaj teb no tag nrho lawm lauj, yog muab saib. Koj yuav txhais rau lub nplaj teb los tau, tab sis siv lwm nqai lug txhais rau lub nplaj teb. Qhov nqai ntawm nuav mas yog txhais rua lub nroog Yeluxalees hab rua lub teb chaws Yixalayees nkaus xwb. Kuv koj to taub li os, lub vaaj ntawd, lub vaaj ntawd yog has txug lub teb chaws Yixalayees, cov tuab neeg Yixalayees ntawd xwb. Muab saib lawm lub vaaj ntawd yog lub ntiaj teb no lauj, lub vaaj yog lub ntiaj teb no, vim rau qhov tias cov Vaj Lug Kub no, qhov Yexus hais qhov no thaum nws tus tub tuaj lawm, neeg ntiaj teb ntsis zom zaws thiab tawm teg nkis, neeg ntiaj teb nws yuav lug rau hauv nws lub vaaj, lub ntiaj teb. Kuv nug koj, yog koj has tas yog lub nplaj teb no tag nrho no, thaum lub sij hawm tus Tswv muab lub nplaj teb no rua paab leej twg saib? Qhov yus tsis paub mas, tab sis hais tias lawv twb hais tias neeg ntiaj teb lawv muab tus Tswv tua lawm, tus Tswv txib cov neeg coob coob yog twb tsis Yog mas, tab sis mas Vajtswv txuj lug no yeej hais meej meej has tas tus Tswv Vaaj muab lub vaaj rua ib paab tuab neeg nuav saib, ua tus saib, ua tus tu lub vaaj no na. Ces yog li ntawd paab tuab neeg kws tu hab saib lub vaaj no yog paab twg na? Yog mej txhais li ntawd na. Paab no yus muab saib no lub vaaj ntawd nws tsis tau hais tias tib lub nroog Yeluxalees kws lawv tua Tswv Yexus xwb na, lub vaaj no yus muab saib no lub vaaj Yog mas, yog mas, yog mej txhais has tas lub vaaj ntawd tsis yog lub nroog Yeluxalees, tsis yog lub teb chaws Yixalayees, nws yog lub nplaj teb no no, paab tuab neeg kws saib xyuas lub vaaj ntawd yog leej twg na? Paab no ntawd yus muab saib no yus tsis paub ne, yus muab saib no vim hais tias lub vaaj ntawd cov neeg lim hiam tej no tas yog muab saib no yog paab ko ntawd yog txawm li Vaj Lug Kub hais no yog Vajtswv haiv neeg uas Vajtswv hlub xwb tiag puas mas? Es Vajtswv haiv neeg, lub sij hawm ntawd Vajtswv xaiv leej twg lug ua Vajtswv haiv neeg? Cov Yixalayees xwb sav. Yixalayees mas, Yixalayees, nyob ntawm cov Yixalayees ntawd muaj npaum li caag laab tus, npaum 30 tus Yixalayees. Cov thawj coj ntawm cov Yixalayees ntawd yog leej twg leej twg leej twg? Ces paab tuab neeg ntawd ua tej num kws saib xyuas cov Yixalayees, tsis has qaab teb qaum teb, pem Kalilais tuaj rau nraag xeev Yudas, puav leej tuaj koom ua ke huv Yeluxalees. Ces paab tuab neeg kws tu tus Tswv lub tuam tsev hab saib cov Yixalayees no yog leej twg? Cov Yixalayees cov thawj coj. Tab sis yog mej muab txhais tas lub vaaj no yog lub nplaj teb no, paab tuab neeg kws saib lub nplaj teb no yog leej twg na? Paab lub ntiaj teb no ntxhais muab saib ntxhais twb yog lwm haiv neeg, twb yog neeg ntiaj teb tej neeg muaj hwj chim xwb puas mas? Mej txhais rau lub nplaj teb no mej teg kuas tau has tas cov tuab neeg kws saib xyuas lub nplaj teb no lub sij hawm ntawd yog leej twg os? Tab sis Vajtswv zuj lug nws twb tsis tau hais tias yog lub kwv tij lub nroog Yeluxalees, lub sij hawm ko yog haiv neeg yog leej twg leej twg, Vajtswv tau hais tias nws tus huab tais ntuj tus tub kws thaum nws tuaj hlo lawm nws yuav lug rau hauv nws lub vaj, thaum nws tuaj hlo lawm lawv yuav muab nws tua kom lawv tau lub vaj kav xwb no, nws twb hais li ne, tiam sis lawv ntshai zom zaws thiab tawm teeg kis lawv lees yuav nws. Ua ntej lawv muab nws tua lawm, thaum lawv muab nws tua hlo, nws yuav tso tsib ib co neeg muaj lawv ib daim hlais, lawv tsom nyias ntsuav quaj nyias ntsug qeeg no. Qhov no muab saib no tas qhov no nws tsis tau yog haiv neeg Yixalayees, txawm yog Yexus ntu neej los me kwv. Koj puas paub tom qab kws Yexus mus saum ntuj lawm cov Yixalayees raug kev puas tsuaj luj npaum li cas? Tsis paub mas, tsis paub tab sis yus muab saib no lawv raug kev puas tsuaj tab sis qhov no yus muab saib no koj kwv tas koj muab piv txug haiv neeg yog lub teb chaws ko lawm ntag, tab sis yog saib cov dej num Kuv nug koj, qhov kws Tswv Yexus foom tsob txiv ncuav pas txhais li cas? Tsob txiv ncuav pas kws Tswv Yexus foom yog hais cas ua no, koj dau hab yog hais cas ua? Thaum Tswv Yexus hab cov thwj tim tuaj rau huv nroog Yeluxalees, puab pheej moog lug moog lug huv Yeluxalees rua tom Npethanis, mas nyob rua ntawm qaab taw roob txiv ntoo roj ntawm txuj kev ntawd mas muaj ib tsob txiv cev lossis txiv ncuav pas nyob ntawd. Ces thaum Yexus puab lug su rua huv, tsob txiv ntawd tsis txiv txiv. Yexus has le caag? Yexus foom has tas txij nuav moog yuav tsis muaj leej twg tau koj cov txiv noj lawm. Ces tsob txiv ncuav pas ntawd ca le ntsws hab ca le qhuav lawm. Tab sis Tswv Yexus tom qaab ntawd Tswv Yexus rov qaab has tas thaum twg mej pum tsob txiv ncuav pas no ib zoo ces twb yuav txug caij ntuj nag no na. Ces qhov nuav, qhov kws Yexus foom tsob txiv ncuav pas nws ca le qhuav lawm, txhais le caag? Qhov ko tsis tau hnov lawv txhais os, tab sis txawm li kuv ua ti no kuv muab xav no tsob ko tsis yog ib tsob txiv tiag na, yog txawm kuv xav no yog ib haiv neeg lawm na. Nws tsis yog ib tsob txiv tag ces kuv txhaj le muab rau koj has tas mej yuav tsum to taub cov nuav, mej txhaj tsis yuam kev. Mej tsis to taub cov nuav ces cov kev ntseeg cuav no nkaag tuaj ces mej yuam kev na. Tab sis yog kuv ua ti kuv muab saib no tsis paub koj kwv koj puas pom li kuv pom, kuv saib no tsob txiv ncuav pas ko yog ib haiv neeg lawm na. Ib haiv neeg lawm os, nws yog, yog los mas, tsob txiv ncuav pas no yeej yog has txug ib haiv tuab neeg los mas. Haiv neeg ko tab sis tus hlub lug hlub hlub rov qab lug tshawb nrhiav thiab rov qab lug tsim kho tu siab khuv lawv lub neej lawm os. Lawv lub teb chaws, muab saib no tsob txiv ncuav pas ko thaum kuv nws Tswv Yexus foom hais haiv neeg ko tsis hwm Vajtswv, Tswv Yexus foom lawv le qhuav thiab le ntsws le txom nyem ntsuav mus lawm. Thaum kuv haiv neeg ko rov qab tsob ntoo rov qab pib hlav nplooj lawm, ze zuj zus lub sij hawm ntiaj teb kawg los hais li os, nws muab saib no le piv txug ib haiv neeg lawm os. Ces kuv twb has koj ne, qhov kws tus Tswv yuav tso tuab neeg tuaj muab cov paab tuab neeg kws saib lub vaaj ntawd ua kom puas tsuaj, muab lub vaaj ntawd paab saib. Tswv Yexus foom tsob txiv ncuav pas yog has txug qhov ntawd. Tom qaab Yexus moog saum ntuj lawm, lub nroog Yeluxalees puas tsuaj, cov ntseeg raug kev tsim txom, thoob plawg lub teb chaws Yixalayees ntawd pawv, cov neeg Yixalayees tawg ua saab sua moog thoob lub nplaj teb no. Cov Yixalayees nyav rov qaab lug tsim teb khu chaw tau tsis ntev ntawm nuav xwb, mas txhais has tas tsob txiv ncuav pas pib hlav nplooj lawm. Tsob txiv ncuav pas hlav nplooj lawm, hais tau has tas yuav txug caij ntuj nag, yuav txug lub sij hawm Tswv Yexus rov qaab lug lawm no xwb na. Ces yog li ntawd, txhua zaaj, zaaj ntawm nuav yog has txug tsaav tuab neeg Yixalayees. Mas Vaajtswv haiv neeg hab cov kws saib Vaajtswv lub vaaj txiv maab ntawd yog has txug tsaav tuab neeg Yixalayees xwb. Mas kuas koj ncu le no txhob yuam kev dleb dleb. Tab sis yus muab saib no tas koj yeej ntseeg li ntawd mas, tab sis yus muab saib no tas ho, yus muab xav no tas ho, yeej thooj koj hais los yog, thooj kuv hais, kuv tij hais los yeej yog mas. Yog li cas mas koj hais yog li cas? Kuv xav nug koj has tas, yog mej has tas nqe Vaaj Kub nuav ntawm Lukas tshooj 20 ntawm nqe 9 mus txug nqe 19 no yog has txug lub nplaj teb ntawm nuav no ces kuv xav nug koj has tas yog li ntawd paab tuab neeg kws Vaajtswv muab tso rau puab saib lub nplaj teb no paab tuab neeg ho nyob qhov twg? Yog haiv neeg twg, yog lub teb chaws twg? Vaajtswv tsis tau teev tias haiv neeg ntawd yog leej twg thiab nyob twg na tij. Tab sis Vaajtswv hais lus piv txwv hais li xwb, Vaajtswv tsis tau teev tias yog haiv neeg twg, tias yog haiv neeg twg thiab nyob lub teb chaws twg na. Vaajtswv tsuas hais tias yog li tsaav tuab neeg Yixalayees, tsaav tuab neeg Yixalayees puas muaj ib cov kws yog cov kws saib cov Yixalayees? Muaj mas, muaj mas, muaj tab sis qhov ko no tas yeej muaj mas tab sis nws muab saib haiv neeg Yixalayees mas puab muaj cov kws saib xyuas puab haiv neeg. Yog cov xib hwb qha kev cai, yog cov Falixais, cov Xalukais, tau cov thawj coj cov Livis ntawd. Tab sis li cas thaum Yexus lug, puab thuam Yexus, puab saib tsis taus Yexus. Yexus has tas nws yog Vaajtswv tug tub, puab has tas Yexus tawm tsaam Vaajtswv lawm, puab txhaj li txav txim muab Yexus tua pov tseg. Ces thaum tua pov tseg lawm, puab mam paub has tas yog tus Tswv, puab mam li meej pem txug qhov ntawd. Tab sis mas vim txuj kev txhum kws puab ua li nuav, puab tsis lees paub tus Tswv tus tub ntawd. Lub teb chaws Yixalayees txhaj raug puam tsuaj, cov Yixalayees txhaj tawg, 12 xeem Yixalayees ntawd txhaj tawg mus puv lub qaab ntuj nuav lawm. Ces thaum tom qaab nuav puab rov qaab lug muaj teb muaj chaw li cas? Nuav yog has txug lub teb chaws Yixalayees hab cov kws saib xyuas cov Yixalayees kws yog Vaajtswv tsaav tuab neeg xwb. Es kuv xav nug koj has tas cov tsaav tuab neeg Yixalayees puab muaj cov thawj coj kws saib xyuas cov pej xeem ntawm tsaav tuab neeg Yixalayees, tab sis tsis muaj cov thawj coj kws saib xyuas lub nplaj teb ntawm nuav. Es yog cov kws Vaajtswv tas Vaajtswv muab tso rau puab saib lub nplaj teb ntawm nuav no. Tab sis koj tij txhais li ntawd, koj xav li ntawd los yeej txhais li yog li ntawd, tab sis kuv ua kwv no kuv muab saib lawm, cov uas saib xyuas lub ntiaj teb no yog tej nom tej tswv tej vaj tswv lawm na, tab sis hais rau lub ntiaj teb no thiab hais rau ntu kws hais tias nws tus tub tuaj lawm tag kis no, tej no yog muab saib rau Tswv Yexus ntu neej kws thaum ub Tswv Yexus lug yug no, neeg ntiaj teb tseem tsis tau lees, tsis tas yog neeg ntiaj teb os, tsis hais neeg Yixalayees thiab tib lub nroog Loos xwb neeg ntiaj teb nim tsis tau paub txug no. Tab sis nqe Vaaj Lug Kub no tsis has txug neeg nplaj teb ne, koj ncu tas nqe Vaaj Lug Kub, ntu Vaaj Lug Kub no tsis has txug tuab neeg nplaj teb ne. Nws tuaj lawm, nws tuaj huv nws lub vaj lawm, nws tsib huab tais ntuj tsib tug tub tuaj huv nws lub vaj lawm, neeg ntiaj teb ntshis zom zaws thiab tag kis no nws hais li os. Tsis muaj neeg nplaj teb ne. Ntshis zom zaws thiab tag kis lawv tsis lees yuav tuab neeg, nws tsuas has tas cov tuab neeg kws zuv lub vaaj ntawd puab ntshis zom zaws, hab tsis lees yuav nws tus tub xwb, has txug cov tuab neeg nyob huv lub vaaj ntawd xwb. Tsis has txug tuab neeg nplaj teb, huv qhov Vaaj Lug Kub no tsis has txug tuab neeg nplaj teb os. Tab sis muab hais txug lub vaaj ntawd twb yog lub ntiaj teb lawm, tas cov tuab neeg kws nyob huv lub vaaj ntawd twb txhais hais tias twb yog neeg ntiaj teb lawm, tab sis koj kwv koj muab txhais li ntawd los nyias ho pum ces nyias ib yam. Kuv txhaj koj tas yog lub vaaj ntawd yog lub nplaj teb ntawm no no, paab tuab neeg kws Vaajtswv tso cai rau puab ua cov kws saib xyuas lub nplaj teb no rau lub sij hawm ntawd yog leej twg no na? Cov ntawd yog twb yog muab txhais no tas yog cov kws lawv hais tias cov neeg muaj hwj chim thiab muaj teb muaj chaw no, muab saib tias cov neeg muaj hwj chim thiab muaj teb muaj chaw no, muab xav no twb yog. Cov ntawd mas yog cov kws tau Vaajtswv tso cai rau puab es Vaajtswv muab lub vaaj nuav cob rau puab ua tus saib os. Cov ntawd twb muaj nom muaj tswv, muaj Vaajtswv, muaj nom muaj tswv, muaj teb muaj chaw kav lawm ne. Mej txhais tsis yog na. Tus ntu Vaaj Lug Kub no tsis yog has txug qhov ko thiab, nqe Vaaj Lug Kub tsis has txug qhov ko na. Tab sis qhov ko thooj hais, koj kwv koj yeej xav li ntawd los koj yeej xav koj lawm, ho kuv yeej xav li ntawd los nyias yeej xav nyias lawm tab sis qhov no mas thiab os, meej meej os, meej meej yeej tsis yog xaav na, yog xaav xwb no mas yuam kev na. Tab sis qhov no yeej tseeb tseeb, Vaaj Lug Kub yeej has tseeb tseeb, has meej meej txug tsaav tuab neeg Yixalayees ntawd xwb os. Koj muab Vaaj Lug Kub txhais, Vaaj Lug Kub yeej has txug tsaav tuab neeg Yixalayees os. Ho koj has txug cov tsob ntoo txiv ncuav pas kws Tswv Yexus foom ntawd hab zaaj kws has txug lub vaaj ntawd nws yeej yog tuab zaaj tshwm sim mus raws li tuab lub ntsab lug na. Ces tsob txiv ncuav pas yeej yog has txug tsaav tuab neeg Yixalayees xwb os. Ob, nyob ntawm koj xav, koj ua tij koj kwv koj xav no las yeej yog li koj hais, tab sis kuv ua tij kuv xav no las yog lub ntiaj teb no lawm, tab nyias muaj nyias kev xav txawm yuav cas rau qhov tias qhov no las nyias muaj nyias kev xav. Koj tas tsis yog kev xaav, Phaaj Lug Kub has meej meej tsis yog kev xaav, yog kev xaav xwb mas koj yuav xaav li cas los yog, tab sis yog Vaaj Lug Kub has meej meej lawm ces yam kws Vaaj Lug Kub has meej ces peb has tsis tau tas yog kev xaav no na. Tab sis kev ntseeg ne yog kev ntseeg las twb nyias ntseeg los ib yam. Yog koj ntseeg ces yeej muaj li ntawd li, yog qhov ko no los yog, kuv ntseeg tias tsis yog los kuj tsis yog. Ho yog kuv ntseeg tias qhov no los koj tias qhov no koj ua tij koj ntseeg li ntawd los kuv ho tsis ntseeg li. Kuv twb qha meej li no rau koj mas, kuv twb qha meej li no rau koj ces yeej meej npaum li nuav xwb os. Es yog koj tsis to taub hab koj yeej ntseeg tas koj yeej ntseeg qhov ko xwb no ces seb koj puas tshuav dlaab tsi has xwb mas, koj puas tshuav tej yam dlaab tsi kws koj xaav qha, tej yam kws tseeb tshaaj ntawm mej txuj kev ntseeg, mej txuj kev ca sab kws luj tshaaj ntawm mej nam nkauj ntxawm ko ne yog dlaab tsi xwb mas, koj puas muaj dlaab tsi thaam txug qhov ntawd rau peb mas? Qhov no kuv xav noog saib, yog txawm li kuv txhawb Vaj Lug Kub no las kuv ho pum tsawv nej yog ua kwv las kuv xav noog saib, kuv kuj kawm Vaj Lug Kub tsawg hab tab sis kuv muab txhawb txhawb no kuv ho pum nej, pum tsawv nej ua kwv lawm. Es kuv xav noog saib yog li hais tias peb neeg ntiaj teb ntseeg Vajtswv coob tag npaum no, qhov chaw uas neeg cia siab tshaj plaws thiab neeg ntseeg coob tshaj plaws qhov ntawd yog qhov twg, yuav mus yuav ntseeg li cas thiab yuav nyob qhov twg qhov twg? Es kuv xav noog no. Koj noog kuv ib nyuag meej zog na, koj lu lug koj zoo nkaus dlaav tau lawm sub. Xav noog hais tias txuj kev ntseeg uas neeg ntiaj teb ntseeg thiab peb Hmoob ntseeg coob luaj ceeb ua coob ua luaj no thiab ntseeg cia siab luaj no, ub siab lug no no qhov chaw kws yuav mus nyob, qhov kws neeg ntseeg neeg yuav tau txuj sia yuav mus nyob qhov ntawd yog nyob rau qhov twg na tij kwv? Qhov ko mas txhua haiv neeg yeej ntseeg yuav mus nyob Vaajtswv lub teb chaws kws yog ntuj ceeb tsheej os. Tab sis qhov ko no thoob hais yog ntseeg ib yog qhov, qhov ob tuaj saib yog Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej tug kws yuav kav yog nyob saum ntuj xws nyob hauv ntiaj teb no yog Yexus xws yog tsis yog no na. Vaajtswv txuj lug yeej has meej meej has tas Tswv Yexus yog peb tug Vaajntxwv. Lub teb chaws ntawd mas Vaajtswv yuav ua peb tug Tswv hab yuav ua peb tug Vaajntxwv. Nws lub fwj chim yuav ci ntsaa ab, yuav tsis muaj nub tsis muaj hli na yom. Ces yeej yog Vaajtswv yog peb tug Vaajntxwv, Vaajtswv yog peb tug Tswv moog li xwb mas tsis muaj dlua lwm tug lawm. Yog li ntawd, txawm li kuv tau hab tej no saib no Tswv Yexus tsis tau hais tias Tswv Yexus yog tug kws txeeb no ne, vim hais tias tom Tshwm Sim tshooj 11 xyoo qhov twg ne hais tias rau qhov tug kws tau lub pob zeb dawb lawm tus ntawd thiaj paub lub pob zeb thiab tug kws kov yeej lawm thiaj tau, Vaajtswv yuav sau tus Vaajtswv tshiab lub npe thiab lub nroog tshiab rau ntawm nws sab ncej puab thiab nws sab ncaj npab no ne. Nws qhov no nws tau hais tias tsis tau yog Yexus thiab no na, yog muab saib no tsis tau yog Yexus thiab os me kwv os. Koj has tus kws kov yeej yog leej twg? Tus kws kov yeej no yog cov neeg kws tiv kev txom nyem thiab ntseeg tau qhov tseeb ua siab ntev nyiaj mus txug thoob kawg, tus ntawd yog tus kws kov yeej thiab ua lub neej dawb huv mus txug thoob kawg. Tus ntawd li tus Tswv uas sau nws lub npe thiab tus Vaajtswv lub npe, lub nroog tshiab thiab lub npe kws tsis tau muaj leej paub li rau ntawm nws lub cev thiab nws sab ncej puab no na, nws nraub qaum thiab nws sab ncej puab no na. Rau qhov yog muab txhais tau yog tsis tau hais tias os me kwv os. Tus kws kov yeej, tus kws kov yeej ntawd koj has tas tsis yog Yexus los? Tus kov yeej no nws tseem hais txug cov ntseeg os, tsis yog neeg uas ntseeg os. Tus kov yeej li, li koj has ne, koj has ne, tus Vaajntxwv kws nyob rau ntuj ceeb tsheej ntawd yog leej twg? Rau qhov tias koj tas tsis yog Yexus no, tus Vaajntxwv kws kaav nyob rau ntuj ceeb tsheej ntawd yog leej twg? Rau qhov kuv saib huv Vaj Kub no tsis tau hais txog ntuj ceeb tsheej na me kwv na, tsis tau pom hais tias ntxeev Vajtswv es yuav mus nyob ntuj ceeb tsheej, tsis tau muaj ib qhov hais li meej meej li ntawd na. Yog li koj xav tias yuav mus nyob qhov twg? Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej txawm li kuv tshawb no tsis tau yog nyob tid nyob saud. Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej Vajtswv kuj hais rau koj peb haiv neeg thiab peb tus Vajtswv thiab peb lub teb chaws xwb. Vajtswv tsuas hais li ntawd xwb os, Vajtswv tsis tau hais tias yuav ntxeev Vajtswv mus nyob ntuj ceeb tsheej no na. Txawm li kuv Tos me ntxhais Vaj Kub txawv kuv, me ntxhais li koj lawm. Tab sis koj pom hais tias ntxeev Vajtswv es yuav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej no, nqes Vaj Kub kws nws hais hlo li ntawd thiab tus kws yuav lug kav, kws yuav kav no yog nyob saum ntuj ceeb tsheej yog Tswv Yexus no. Nqes no kuv saib no tsis tau muaj lawm me kwv lawm. Yog muaj no nyob rau qhov twg, puas meej meej hais tias nyob qhov twg, yog hais li cas, nyob qhov twg tias muaj tim khawv nyob rau qhov twg no lawm. Saib qhia ua tau kuv ua tij nyeem saib puas pom li ntawd na. Tswv Yexus has tas kuv mus tu chaw tseg ca rua mej no, koj xaav tas Tswv Yexus mus tu chaw rua qhov twg? Tswv Yexus nws tias nws tsuas tu chaw hnub kws nws lug, nws nyob qhov twg nws coj peb mus nyob qhov ntawd xwb, Tswv Yexus hais li os. Tab sis koj muab saib rua Tswv Yexus cov lug kws Tswv Yexus xam hwm hais tias kuv yuav tsis haus cov kua cawv txiv hmab no mus rua thaum Vajtswv lub teb chaws los kav no. Nws tsis tau hais tias thaum Vajtswv lub teb chaws los kav no, nws hais li nws tsis tau hais tias yog nws yuav lug kav thiab nws lub teb chaws no, nws tau hais li os. Nws yuav tsis haus cov kua cawv txiv hmab ntawd mus txug thaum Vajtswv lub teb chaws lug kav. Puas yog? Koj to taub qhov ntawd li cas? Koj to taub qhov ntawd li cas? Tsis tau hais txug ntuj ceeb tsheej no me kwv na, rau qhov kuv tshawb Vaj Lug Kub no tsis tau pum hais tias ntxeev Vajtswv es yuav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej thiab cov ntxeev hauv lub ntiaj teb no ib huam yuav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej no tsis tau pom li ntawd me kwv. Tab sis koj pom no, kuv nyob rau qhov twg puas muaj tim khawv meej meej hais tias nyob saum ntuj ceeb tsheej tiag tiag, tus kws kav yog nyob saud yog Yexus tiag no lawm, tsis tau muaj rau qhov no na. Kuv xav puas no lawm, nyob rau nqai Vaj Lug Kub tshooj twg nqai twg nws qhia meej meej li ntawd. Vajtswv txuj lug has ntau heev, yog cas koj txhob tsis pum mas, yog koj ib leeg tsis pum xwb los yog mej tag nrho mej pab ntseeg puv ntxawm los yog nkauj puv ntxawm ntawd koj mej tsis muaj ib tug pum txug qhov Vajtswv txuj lug has txug Vajtswv lub teb chaws li los? Hais txug no kuv saib no tsis, lawv no kuv tsis paub nyias muaj nyias peev xeeb, tab sis kuv xav li kuv saib no kuv tsis pum li kwv lawm.